الإيمان تي في، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يذلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار معاشر المسلمين والمسلمات رحمني ورحمكم الله على pemirsa Al-Iman TV dan para pendengar Radio al -Iman Alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala rahmat dan nikmat yang telah dianugerahkan kepada kita semuanya. Para pemirsa Aliman TV dan Radio Aliman di mana pun Anda berada, pada kesempatan yang baik ini kita akan melanjutkan pembahasan kita dalam kitab Taisil Al Alam Syarah Umdatul Ahkam min Kalam Khairul Anam alaihi salatu wassalam yaitu bab yang baru dijelaskan yaitu bab sujud sahwi disebutkan di sini bab sujud sahwi bab penjelasan tentang sujud sahwi sahwi dari kata-kata saha yashu sahwan yaitu nisyan lupa ya. jadi sujud yang dilakukan karena faktor lupa hal ini pernah disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ufiya li ummati anil khata'i wan nisyani karena sebab kealpahan kelupaan itu diampuni untuk umatku itu yang disampaikan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan hal ini tentang sujud sahwi ini pernah terjadi pada diri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada beberapa hikmah di antaranya disebutkan bayan annahu bashar menunjukkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah manusia biasa Sebagaimana juga itu mungkin terjadi pada kita dan itu sering kali mungkin di antara kita atau sebagian kita ya terjadi juga pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja hal itu adalah tidak dibiarkan begitu saja karena menjaga maqam dan kedudukan nubuah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua di antaranya yaitu at-tasyri'ul ummah fi mithli hadhihi al hawadith terjadinya sujud sahwi ini adalah merupakan syariat untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini dalam kejadian-kejadian dalam seseorang melakukan salat misalkan karena faktor lupa ya. Apa sebab-sebab sujud sahwi tersebut disebutkan oleh Syekh rahimanallah wa yahu ada tiga yaitu yang pertama imma ziyadatun fis salati au naqsun fiha au syakkun jadi sebab-sebab terjadinya sujud sahwi itu kemungkinan yang pertama karena dia menambah. Mungkin menambah rakaatnya. Semestinya 3 rakaat tapi dia menambahnya menjadi 4 rakaat. Semestinya 4 rakaat dia menambahnya jadi 5 rakaat. Ini menambah. Ya. Atau mengurangi. Yang semestinya salat 3 rakaat tapi dia dia salat Dua rakaat, ya. Atau mengurangi salah satu kewajiban solat, ya. Semestinya dia tasyahud awal, tapi dia tidak tasyahud sebagaimana nanti akan dijelaskan dalam hadis, ya. Atau yang ketiga sebab ragu karena ragu. Apakah dapat dua rakaat atau tiga rakaat, tiga rakaat atau empat rakaat? Ini ragu semacam tersebut. Nah, hal ini, tiga hal inilah yang menyebabkan ya, terjadinya sujud sahwi. Dan disyariatkannya sujud sahwi ini adalah sebagai bentuk meridukan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan marah syaitan dan juga sebagai mengurangi kekurangan dalam solat tersebut. Mu'alif menyebutkan dua hadis dalam permasalahan ini. Adapun hadis yang pertama adalah hadis Muhammad bin Sirin rahimahullahu taala. Hadis yang pertama ini ya, relatif panjang. Ya, saya akan bacakan. Qala al-mu'allif rahimanallahu wa iyyahu al-hadithul awwalu ba'da al-mi'ati Hadis yang ke-101 An <tik> Muhammad ibn Sirina an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إحدى صلاتي العشي قال ابن سيرين وسماها أبو هريرة ولكن نسيت أنا قال فصلى بنا ركعتين ثم سلم فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتك عليها كأنه غدبان ووضع يده اليسرى على اليم ووضعه يده اليمنى على اليسرى فشبك بين أَصَابِئِهِ وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا أقصر أقصرت الصلاة أقصرت الصلاة وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلمه وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين فقال يا رسول الله أنسيت أم قصرت الصلاة وقال لم أنسى ولم تقصر فقال أكما يقول ذو اليدين قالوا نعم وتقدم فصلى ما ترك ثم سلم ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه فكبر ثم كبر ف... وسجد مثل سجوده أو أطول ثم رفع رأسه وكبر فربما سألوه ثم سلما قال فنبئت ان عمران إِبْنَ حسين قال ثم سَلَّمَ رواه البخاري ومسلم حديث صحيح على امام بخاري وإمام امام مسلم دادي محمد بن سيرين محمد بن سيرين الانصاري بل adalah salah satu orang yang hidup di zaman tabi'in atau beliau adalah seorang tabi'i yang thiqah ya yang thiqah yang di, bisa terpercaya atau yang terpercaya di mana beliau ini adalah imam di waktu atau di zaman beliau di Basrah di Irak bersama Al Hasan Al Basri beliau adalah orang yang faqih dan beliau ini terkenal orang yang paling pandai mentafsirkan uh, Ta'birul ru'a Mentafsirkan atau mentafsirkan mimpi ya. Beliau terkenal dengan hal tersebut Beliau meninggal pada tahun 120 Hijriah Ada yang mengatakan 110 Hijriah Wallahu ta'ala a'lam wa ahkam An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata tentang terjemahan Abu Hurairah sudah berlalu ya pada hadis yang kedua. Sallabina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatai al-ashiyyi. Bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salat bersama kami di salah satu dua salat ya salat al-ashiy di sini sebutkan al-ashiy maksudnya adalah imma salat dzuhur atau salat asar akan tetapi dalam riwayat Bukhari memastikan bahwasanya yang beliau lakukan saat itu adalah salat asar jadi di salah satu dua salat tersebut imma salat dzuhur atau salat asar ternyata disebutkan oleh Imam Bukhari yaitu dipastikan bahwasanya saat itu adalah salat asar Qala Ibn Sirin, Muhammad bin Sirin mengatakan, Fasammaha Abu Hurairah. Dan beliau menamakan salat tersebut, Ya walakin nasitu ana. Akan tetapi aku lupa hal tersebut. Qala fasalla bina Lalu beliau mengatakan, bahwasanya Nabi SAW, salat bersama kami dua rakaat. Thumma salamah. Ya. Beliau salam. Padahal ini adalah salat asar. Dua rakaat beliau karena lupa, ya. Dua rakaat kemudian salam. Fa qama ila khashabatin ma'rudatin fil masjid. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri menuju kayu yang membentang di masjid. Fataka alaiha ka'annahu ghadbanu. Lalu beliau sallallahu alaihi wasallam bersandar di kayu yang ber, apa itu kayu yang melintang di masjid tersebut bersandar di tempat tersebut kana ghadban seakan-akan beliau itu marah ya karena ada sesuatu yang ganjal dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam wa wada'a yadahu al 'ala al-yusra Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam meletakkan tangan kanannya di atas tangan kirinya. Wa syabbaka baina asabihi dan menjalin antara jemari jari jemarinya. Wa kharajat as-sar'anu min abwabil masjid dan para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bergegas-gegas untuk keluar dari pintu-pintu masjid. Faqalu aqsiratis salatu Lalu para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Apakah salat ini diqasar?" Ya, wa fil qawmi Abu Bakr wa Umar fa haba an yukallimahu. Sedangkan di antara yang salat tersebut, jadi ya kaum tersebut yang salat atau orang-orang yang salat itu ada tokoh-tokoh, dua tokoh yaitu Abu Bakr As-Siddiq dan Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhuma. Dan dua-duanya adalah beliau segan untuk menegur dan berbicara kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam karena kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam karena beliau-beliau ini mengagungkan Nabi sallallahu alaihi wasallam fahaba an yukallimahu ya Abu Bakar dan Umar radhiyallahu ta'ala anhuma segan untuk berbicara dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam atau menegur pada Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga terdiamlah hal tersebut Wa fil qawmi rajulun fi yadaihi tulun yuqalu lahu dhul yadain. Nah, di antara orang yang salat bersama Nabi SAW saat itu, selain Abu Bakar al-Umar, ada seorang yang disebut dengan dhul yadain. Ya, yang di kedua tangannya itu ada, ada, ada panjang, ya, agak panjang, sehingga disebut dengan sebutan dhul yadaini. Orang yang mempunyai, ya, Uh, dua tangan Itu yang agak panjang pan, uh, tangannya Dhul Yadaini disebut Dhul Yadaini dikatakan bahawasanya nama beliau adalah Al Kharbaq As-Sulami ya yeah? dari Bani Sulaim Faqala Dhul Yadain mengatakan ya Rasulullah ana am qusiratis salatu Wahai Rasulullah, ini perkataan Dhul Yadain, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah orang-orang itu diam ada seorang yang disebut dengan Dhul Yadin. Beliau berkata kepada Nabi SAW dan bertanya, Wahai Rasulullah, apakah engkau lupa atau salat ini dikasar? Ya. Faqala lam ansa wa lam tuksar. Jawaban Nabi SAW kepada Dhul Yadin, Aku tidak lupa. Ya. Dan salat juga tidak dikasar. Jadi beliau Nabi SAW mengatakan demikian aku tidak lupa dan salat juga tidak diqasar beliau yakin faqala akama yaquluddul jayyin lalu nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya sebagai pengukuhan untuk menetapkan ya untuk memastikan ya apakah yang dikatakan Dhul itu benar Akam yakul Dhul Yadain ya. Apakah betul seperti yang dikatakan Dhul Yadain bahwasannya Saya lupa dan solat ini atau solat ini dikasar Ya Kalu na'am Para sahabat Nabi SAW mengatakan iya Betul Ya bahwasanya solat ini adalah Yang semestinya empat rakaat cuma dua Dua rakaat Ya Berarti Dikasar, karena Dhul Yadin mengatakan ya anasita am kusiratis salatu apakah engkau Nabi SAW ya lupa atau salat ini dikasar bahkan dalam riwayat lain disebutkan dalam riwayat Bukhari bahwasanya Dhul Yadin mengatakan bal nasita. bahkan engkau Nabi SAW lupa bahkan engkau wahai Nabi ya lupa jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya akama yaqulu dzul yadain apakah betul yang dikatakan oleh dzul yadain ini qalu na'am ya betul ya kemudian apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam fataqaddama fa sallama taraka thumma sallama lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam maju ke tempat imamnya beliau sallallahu alaihi wasallam lalu beliau salat apa yang ditinggalkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam berarti kurang dua rakaat ya thumma sallama untuk menyempurnakan dua rakaat yang terlewatkan tadi. Setelah itu beliau Nabi saw. Ya, setelah menyempurnakannya beliau salam. Thumma kabbara. Kemudian beliau takbir wa sajada mithla sujudihi aw atwala. Ya, kemudian beliau setelah takbir dan sujud seperti sujudnya di awal atau lebih lama. Thumma rafa'a ra'sahu ra wa Lalu Nabi sallallahu wasallam mengangkat kepalanya ya dari sujud tadi duduk di antara dua sujud fakabbar dan beliau takbir. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudi Lalu Nabi sallallahu wasallam sujud kembali setelah takbir, sujud kembali seperti sujudnya ya awal atau lebih lama. Thumma rafa'a ra'sahu ra wa kabara. kemudian Nabi Shallallahu alaihi mengangkat kepalanya dan takbir ya sebagaimana juga biasanya Soal apa itu dalam dalam uh, sujud ya takbir dan mengangkat kepalanya thumma kemudian Nabi SAW alaihi mengangkat kepalanya dan takbir fa rubbama sa'aluhu thumma sallama ya. kemudian para sahabat bertanya Apakah beliau salam setelah sujud sahwi tersebut? Ya. Qala fa nubbitu anna Imran ibn Husain qala thumma sallama. Kemudian aku dikabari ya, yaitu Muhammad bin Sirin mengatakan fa nubbitu. Aku dikabari Anna Imran ibn Husain qal bahwasanya Imran ibn Husain radhiyallahu taala anhu berkata thumma sallama setelah Nabi SAW sujud ya sujud sahwi tadi itu dengan dua sujud tadi itu beliau sallallahu alaihi wasallam sa salam ya. hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim Ma'asyal muslimin wal muslimat rahmani wa rahmakumullah Hal ini terjadi di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Apa intisari dari hadis yang kita baca ini disebutkan oleh Syekh Rahmanullah wa Yahu ada beberapa hal. Yang pertama, kata beliau, jawazus sahwi minal anbiya'i alaihi musallam fi af'alihimul balaghiyah illa annahum la yuqarrun alaihi. jadi boleh terjadi kelupaan para di kalangan para anbiya alaihimussalam dari perbuatan-perbuatan ya dari perbuatan-perbuatan mereka illa annahum la yuqarrun alayh hanya saja hal itu adalah tidak ditinggalkan begitu saja ini yang berhubungan dengan perbuatan-perbuatan yang berhubungan dengan syariat. Amal akwal balaghiyah tu fasahu fiha mumtani'un ala al-ambiyai wa nukila fi dhalika al-ijma'. Adapun perkataan-perkataan yang berkenaan dengan syariat, maka hal itu adalah tidak terjadi. Ini yani sesuatu yang di Ya, ini te, dilarang. Ya, alal anbiya Suatu hal yang tidak terjadi pada kalangan para anbiya para nabi-nabi Allah SWT, para utusan Allah SWT. Ya, ini yang berkenaan dengan perkataan-perkataan yang berhubungan dengan atau berkaitan dengan syari, syariat. Hal itu adalah tidak memung, tidak memungkinkan. Karena semua Nabi SAW maksum dari hal-hal yang semacam itu. Yang berhubungan dengan al-qaul yakni berhubungan dengan perkataan-perkataan berkenaan dengan syari syariat dan hal itu adalah wa nuqila fi dzalikal ijma bahwasanya hal itu adalah dinukil bahwasanya hal itu adalah merupakan ijma ya bahwasanya tidak mungkin nabi di antara para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala ya terjadi lupa dalam menyampaikan dalam ucapan ya dalam ucapan bukan perbuatan dalam uca ucapan al-aqwal al-balaghiyah yaitu perkataan-perkataan yang berkenaan dengan syari syariat itu sudah disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan hal itu adalah tidak terjadi karena kealpaan atau kelupa kelupaan. Yang kedua, al-hikamu wal asraru allati tatarattabu ala hadha sahwi min bayan at-tashri'i wat-takhfifi 'anil ummati bil 'affi 'anil nisyani minhum. Jadi hadis ini menjelaskan kepada kita kejadian hal ini ada hikmah-hikmah. Ada rahasia-rahasia ya dari sahu tersebut, dari kelupaan dan kealpaan tersebut. Ya, dan ini menunjukkan min bayani tasyri' wa takhfif anil ummah bil afwi. Menjelaskan tentang syariat dan meringankan dari umat ini. Ya. Apabila hal itu terjadi akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala karena faktor lupa tadi itu. Sebagaimana tadi disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ufi an ummati al-khata'u wa nisyanu." Bahwasanya karena kealpahan, kelupaan, tidak tahu ya, itu diampuni. Diampuni untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. disebutkan dalam Al-Qur'an Rabbana la tu'akhidna inna sina wa khta'na. Ya Allah, jangan engkau. Janganlah engkau azab kami, Ya Allah. Janganlah engkau siksa kami, Ya Allah. Karena faktor lupa dan lalai. Ya, Rabbana la tu'akhidna inna sina atau akhtakna. Lupa atau salah. Dan Allah mengatakan, Qad fa'altu. Aku telah melaksanakan hal tersebut. Artinya Allah SWT tidak akan menghukum menghukum karena faktor lupa dan kealpahan atau kesalahan. Kemudian di sini sebutkan wa bayanu basharun. Dan ini juga sahu lupa dan alpa ini sebagai menjelaskan bahwasanya Nabi SAW juga manusia biasa, Ya, manusia biasa oleh karena itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan dalam riwayat lain, Innama ma ana basyarun." Sesungguhnya aku ini adalah manusia. Ya, ansa kama tansawna. Aku juga lupa sebagaimana Anda juga lupa. Ya, fa idza nasitu fadhakkiruni. Apabila aku lupa, maka ingatkan saya. Hadis sahih riwayat Bukhari dan Muslim. Fa idza nasitu fadhakkiruni. Apabila saya lupa, maka ingatkanlah aku. Ya. <tuh> Kemudian disebutkan di sini ya juzu alaihim ma ya juzu ala ghairihim min as-sahwi fil af'alihim la aqwalihim al-balaghiyah. Karena lupa itu adalah merupakan suatu hal yang manusiawi, ya, maka hal itu boleh-boleh saja terjadi pada para anbiya, ya. Sebagaimana terjadi pada selain anbiya, tentunya hal ini hanya berhubungan dengan apa dengan perbuatan-perbuatan mereka bukan perkataan-perkataan yang berhubungan atau yang berkaitan dengan syari syariat. Salisan yang ketiga, an khuruj min salati qabla itmamiha ma'adhannihi ma'adhannin annaha tammat la yaqta'uha bal yajuzul bina'u alaiha wa itmamun naqis minha bahwasanya keluar dari salat sebelum penyempurnaan salat tersebut dengan keyakinan dan prasangka bahwasanya dia sudah menyempurnakan salat tersebut la yaqtauha tidak memutuskan salat tersebut bal yajuzul bina wa alaiha wa itmamina kisminha bahkan boleh untuk melanjutkan salat tersebut dan menyempurnakan yang kurang ya, sebagaimana tadi disebutkan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam salat asar cuma dua rakaat, ya kan? Salat dua rakaat kemudian salam, ya. Nah, kemudian Nabi saw setelah ditegur setelah dul dul yadin tadi itu, kemudian beliau menyempurnakan, tidak mengulangi dari awal tak lagi tidak, tapi melanjutkannya, melanjutkan dan menambah yang kurang, berarti menambah dua rakaat lagi, ya tidak mengulangi lagi dari awal tidak, ya. Yang keempat, annal kalama fi sulbis salati minan nasi la yubtiluha khilafan liman abtalaha bidzalika minal ulama'i. Bahwasanya ucapan dan perbincangan tentang dalam masalah salat bagi orang yang lupa itu tidak membatalkan salat tersebut. Ya, lain halnya dengan orang yang mengatakan hal itu perbincangan itu adalah membatalkan so, salat di antara para ulama ada yang mengatakan semacam itu. Wa qad takallama fi hadzal yadayn wa Nabi sallallahu alaihi wasallam Dan dzul yadain sudah berbicara dan berbincang-bincang dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang masalah salat ini. Ya. Nabi dan para sahabat yang lainnya berbicara. Pembicaraan hal ini tidak membatalkan salat. Setelah itu, Nabi SAW melanjutkan dan menyempurnakan yang kurangnya tadi itu, ya. tidak mengulangi dari aw, awal, tapi melanjutkan dua rokaat yang terlewatkan disempurnakan oleh Nabi SAW. Jadi, pembicaraan ucapan yang berhubungan dengan salat itu bagi orang yang lupa tidak membatalkan salat tersebut. Yang kelima, sihatu bina ima taraka minas salati awa ala awaliha walau talal faslu Jadi sahnya ya, melanjutkan apa yang sudah ditinggalkan dari salat itu dari awalnya. Walaupun jedahnya itu adalah agak relatif panjang. Wa kadhalika law nasiya sujud, wa fa'ala ma yunafi as-salata min kalami ghairihi. Demikian pula apabila dia lupa sujud ya dan me melakukan apa yang menafikan salat dari ucapan atau yang lainnya. Faqad thabata fi sahihain an Ibnu Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sajada ba'da salami wal kalam. Seperti ini disebutkan dalam sahihain Bukhari dan Muslim dari hadis Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu taala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sajada ba'das salam wal kalam. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam sujud sahwi setelah salam dan berbicara. Ya. Yeah. Sujud sahwi setelah salam dan berbicara berbicara. Sadisan yang keenam, annal harakata allati fi ghairi jinsi salati la tubtilu salata walau kathurat idza waqa'at minal jahili wan nasi. Bahwasanya gerakan Ya, gerakan yang terjadi dari selain jenis salat, ya, gerakan yang terjadi dari se selain jenis salat itu tidak membatalkan salat walaupun gerakan-gerakan itu adalah banyak. Idza waqa'a al jahil wan nasi, apabila hal itu adalah terjadi dari orang yang tidak tahu atau yang orang yang lupa. Ya. Sabian yang ketujuh wujubu sajdatai sahwi liman saha fi salati fazada fiha aw naqasa minha liyajbur as bihi as-salata wa yarghama bihi as-syaitan kata beliau Syekh Rahmanullah wa yahu mengatakan wajibnya sujud sahwi ya dua sujud sahwi karena sujud sahwi cuma dua kali sujud saja ya wajibnya sujud sahwi liman sahafis salah bagi orang yang lupa dari salatnya fazada fiha au naqas baik itu dia menambahnya atau menguranginya hal itu dilakukan sujud sahwi itu dilakukan liyajbur bihi salah untuk membetulkan salatnya wa yarghama bisyaitan dan untuk agar syaitan itu tidak suka agar syaitan itu membenci ya <tuh> yang ke delapan anna sujud sahwi la yata'addadu walau ta'addadat asbabuhu bahwasanya sujud sahwi itu tidak berbilang dalam artian sujud sahwi ya dua kali sujud ya dua kali sujud saja tidak lebih dari hal hal itu sujud, duduk kemudian takbir, duduk di antara dua sujud, kemudian sujud lagi. Ya, namanya sujud sahwi. Walau <tuk> ta'adadat <menculapan> asbabu, walaupun banyak sebab-sebabnya yang bikin orang itu harus atau wajib untuk sujud sahwi. Tapi tetap sujudnya cuma dua kali saja. Ya. Fa inna Nabi sallallahu alaihi wasallam sallama wa naqasa as-salata wa ma'a dhalika iktafa bi Karena Nabi saw salam, ya dan mengurangi salatnya. Walaupun demikian, Nabi saw mencukupkan dengan dua sujud, sebagaimana dalam hadis tadi itu. Salat asal cuma dua rakaat, berarti kurang dua rakaat lagi. Kemudian Nabi saw menambahinya dan melengkapinya dua rakaat lagi. Kemudian beliau sujud sahwi dua kali sujud saja. Ya. Kemudian yang ke sembilan. Kata Syekh Rahimanallah wa Iyahu Anna sujud sahwi yakunu ba'da salam Ida salam al-musalli an-naqsin Fi salati Wa ma'adahu yakunu qabla salam Wahuwa madhab al-hanabilah Wahuwa tafsilun yajma'ul adillah Kata beliau Ini penting Yaitu bahwasannya sujud sahwi itu dilakukan setelah salam bagi orang yang ya salat karena sebab kurang atau uh, kurang dari salatnya jadi maksudnya adalah dia apabila salam ya, karena sebab kurang maka tempat sujud sahwinya adalah setelah salam saya ulangi lagi bahwasanya seseorang yang melakukan salat kemudian kurang salatnya ya salat salatnya kurang maka salamnya atau sujud sahwinya adalah setelah salam apabila dia kurang dalam salatnya ya jadi sujud sahwinya adalah setelah salam wa ma adahu yakunu qabla salam dan selain kejadian itu selain kasus itu maka sujud sahwinya adalah sebelum salam ya wa huwa hanabilah dan ini adalah mazhabnya Ahmad bin Hanbal wa huwa yajma'ul adillah dan itu adalah merupakan perincian yang mengumpulkan dari dalil-dalil yang ada. Ya. Jadi sujud sahwi itu ya apabila terjadi karena orang itu mengurangi atau terjadi kekurangan dalam salatnya maka sujud sahwinya adalah setelah salam. Jadi misalkan Seorang dalam hadis tadi disebutkan Nabi SAW Salat dua rakaat padahal salat asar ya, Kemudian ada teguran bahwasanya beliau Salat cuma dua rakaat ya. Kemudian Nabi SAW melanjutkan Melanjutkan salatnya dua rakaat Jadi sempurna empat rakaat Kemudian beliau salam ya, Kemudian beliau Beliau salam Kemudian beliau Ya, ia ya, sujud sahwi dua rokaat, uh, afwan dua kali sujud, sujud sahwi. Beliau sujud sahwi dan tidak ada tasyahud lagi, tidak tasahudlah lagi. Setelah beliau salam, beliau sujud, ya uh, dua kali sujud, sujud sahwi. Yeah. Selain kejadian itu, selain kasus al itu maka sujudnya adalah sujud sahwinya adalah sebelum salam. Dan ini adalah sebagai mengumpulkan dari dalil-dalil yang ada. Sebagaimana madhabnya Hambali. Khilafan liman qala as-sujudu kulluha ba'da salam. Ini lain halnya dengan orang yang berpendapat bahwasanya sujud sahwi itu adalah semuanya ya, adalah setelah salam. Wa huwa Hanabilah. Itu adalah madhab afwal mazhabul hanafiyyah mazhabnya Abu Hanifah <tuh> atau kulluhu qabla Salam, wa huwa madhhabus Syafi'iyah. atau seluruhnya ya seluruhnya itu adalah sujud sahwi terjadi sebelum salam itu pendapatnya atau mazhab al-imam asy-Syafi'i wallahu taala a'lamu wa ahkam jadi pendapat yang rajih bahwasanya ada perinciannya ya perinciannya apabila hal itu terjadi karena atau dia seorang salam orang yang salat salam karena kurang salatnya disebabkan karena kurang salatnya maka tempat sujudnya adalah setelah salam selain hal itu adalah sebelum salam wallahu taala a'lam wa ahkam والبناء البركتنية أن السهو الإمامي أن السهو الإمامي لاحق للمأمومين لتمام المتابعة والاقتداء ولأن ما طر على الصلاة الإمامي من النقص يلحق من خلقه من خلفه من المصلين بحوثا لوبانيا إمام itu juga menyusul berpengaruh dan berdampak juga pada si mak si makmum ya lahiqun bil makmumi li li tamamil mutabaati wal iktida jadi lupanya si imam itu adalah menyusul dan mendapatkan juga berdampak pada si makmum ya untuk menyempurnakan mutabaah mengikuti imam tersebut Walaupun apa yang ter على salat imam min al-naqsi yalhakum min man khalfahu min al-musallina sememangnya juga terjadi pada salat imam itu ada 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 kekurangan tentunya kekurangan ini akan berdampak juga pada kekurangan simak simak mu'min yaitu orang-orang yang salat di belakang si imam tersebut ya Jadi tatkala imam itu lupa ya sahu terjadi kelupaan kealpahan ya imam sujud sahwi maka si makmum juga harus sujud sah, sahwi kenapa li litamamil mutaba wal iqtida sebagai penyempurna untuk mengikuti si si imam tersebut ya karena imam innamajuilal imamu imam utamma bihi karena imam itu dijadikan untuk diikuti diikuti wallahu taala alam wa hakam معاشر المسلمين والمسلمات رحماني رحمكم الله كتابا جدا كان حديث ينطر اخير لا الحديث الثاني بعد المئة حديث ينكسر تسدوى عن عبد الله بن بحينة وكان من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ان النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في ركعتين الاوليين ولم يجلس فقام الناس معه حتى حتى إذا قضى الصلاة وانتظر الناس تسليمه كبر وهو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سَلَّمَ رواه البخاري ومسلم حديث صحيح دي رواية على إمام البخاري إمام مسلم دي صحابة موليا يأتوا عبد الله بن بحينة وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم Ungkapan. wa kana min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan yakni suatu pujian suatu pujian bahwasanya Abdullah bin Buhainah radhiyallahu an adalah salah satu di, salah satu sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa nabi sallallahu alaihi wasallam shalla bihi nabi sallallahu alaihi wasallam salat bersama para sahabatnya yaitu salat zuhur faqama fi rak'atainil ulayaini Nabi sallallahu alaihi wasallam ya berdiri setelah dua rakaat yang pertama walam walam yajlis Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak duduk tidak duduk yakni tidak duduk tashahud awal Faqama fil raq'atain al-ulaayni walam yajlis faqama an-nas ma'ahu ya lalu orang-orang di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai makmumnya ya juga berdiri mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal semestinya Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah dua rakaat yang pertama beliau duduk tasyahud awal tapi ini tidak falamnya walam yajlis ya beliau sallallahu alaihi wasallam tidak tidak duduk faqama nasu ma'ahu lalu orang-orang di belakang beliau juga berdiri berdiri hatta ida qada as-salata sehingga setelah beliau selesai menyelesaikan salatnya wantadaran nasu taslimahu ya orang-orang pada menunggu menunggu salamnya Nabi saw kabbara wa huwa jalisun Nabi saw takbir ya beliau takbir ya, ini sebelum salam tentunya wantadaran nasu taslimahu orang-orang pada menunggu Nabi saw salamnya kemudian Nabi saw yang dilakukan kabbara wa huwa jalisun beliau saw takbir dalam kondisi duduk. Fasa jada sajidata ini kabla an yusallima. Ya. Lalu Nabi saw sujud sahwi dua kali sujud sebelum beliau salam. Setelah sujud Sawi dua kali sujud, thumma salama. Kemudian baru Nabi saw salam. Maashal muslimin wal wa muslimat rahmani warahmatullah. Apa yang bisa diambil dari oh, intisari dari hadis Abdullah Ibnu Buhainah ini yaitu yang pertama disebutkan oleh Syekh Rahimanallahu wa Iyahu, wujubus sujud sahwi liman saha bis salati wa tarakat tashahud al yaitu wajibnya untuk sujud sahwi bagi orang yang lupa dalam salatnya dan yang meninggalkan tashahud awal wajib hukumnya ya wajib hukumnya untuk sujud sah sahwi bagi orang yang lupa dalam salatnya dan meninggalkan tasyahud awal anna tasyahud al awal laisa bi ruknin walau kana ruknan lama jabara naqsa bihi sujud sahwi wa yukhadu wujubuhu min adillatin ukhra ini menunjukkan bahwasanya tasyahud awal itu bukan rukun salat ya Seandainya rukun salat mesti tidak mencukupi untuk ya e, untuk, untuk sujud sahwi ya. Seandainya hal itu rukun rukun salat maka hal itu adalah tidak mencukupi untuk melakukan sujud sahwi saja. Harus diulang diulangi ya. Tapi karena tasyahud awal bukan rukun maka cukup dengan sujud sah, sahwi tapi salah satu kewajiban dari sholat ya. <tuh> hal ini adalah karena faktor apa? Karena faktor lupa. Kecuali kalau disengaja ya batal sholatnya Ya tidak sujud, eh, tidak tasyahud awal disengaja meninggalkan hal ini batal sholatnya Tapi kalau lupa tidak. Ya cukup dengan atau ditutup dengan eh, sujud sah sahwi wa yu'khadhu wujubuhu min adillatin ukhra dan tentang kewajiban sujud uh, sujud uh, tasyahudul awal ini ya diambil dari dalil-dalil yang lah yang lain. Naam. Tapi yang dimaksud di sini wa yukhadhu wujubuhu min adillatin ukhra dan diambil kewajiban sujud sahwi itu dari dalil-dalil yang lain. Nah. Yang ketiga, anna ta'addud as-sahwi yakfi lahu sajdatani fa inna nabiy sallallahu alaihi wasallam taraka huna al-julusa wa at Bahwasanya bilangan sujud sahwi itu cukup dua kali sujud. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini Tarakahuna al-julu sawat Meninggalkan duduk ya dan tashah, tasyahud. Jadi cukup dengan dua kali sujud. Jadi sujud sahwi cuma ada dua kali sujud saja. Rabian yang keempat. Ahamiyatu mutaba'atil imam. Haythu aqarrahumun Nabi SAW ala mutaba'atihi. Wa tarakahum al-julusa ma'a ilmihim bidhalika. Ya. Jadi pentingnya untuk mengikuti imam, ya. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menetapkan bagi mereka untuk mengikutinya. Ya, untuk mengikuti si si imam innamal ju'ilal imam li bihi. Sungguhnya imam itu dijadikan untuk diiku, diikuti. Baik. <coughs> Kemudian yang berikutnya annasahu annasahu wal imami lahiqun lil ma'mumina. لانهم تركوا التشهد عمدا والمتعمد ليس عليه سهو لترك الواجب وانما تبطل صلاته في غير مثل هذه الصوره فحسنnya lupanya imam itu ya juga terdapat pada makmum ya berimbas pada si makmum di annahum taraku amdan karena mereka meninggalkan tasyahhud juga secara sengaja. Wal muta'ammid laysa alaihi sahwun litarkil wajib. Dan bagi orang yang sengaja ya, sengaja lupa ya, sengaja ya, meninggalkan suatu kewajiban fa innamatabtu salatu fi ghairi mithli hadhihi surah. Jadi maksudnya adalah orang yang sengaja meninggalkan selain kasus ini sengaja meninggalkan salah satu kewajiban sholatnya maka sholatnya adalah batal ya maka sholatnya adalah ba batal ya. kalau sengaja dia meninggal meninggalkannya tapi kalau karena lupa hal itu adalah tidak mengapa apabila sholatnya yang ditinggalkan itu adalah yang berhubungan dengan kewajiban bukan rukun seperti dalam contoh ini yaitu tasyahud ya tasyahud tasyahudul awal itu merupakan kewajiban sholat ditinggalkan tidak disengaja boleh untuk disempurnakan dengan tasahud eh, dengan sujud sahwi. Apabila dia meninggalkan salat, eh, maaf meninggalkan eh, rukun atau meninggalkan kewajiban salat seperti tasahud awal dengan sengaja maka batallah salat tersebut. Karena dia sengaja meninggalkan tasahudul awal. Ya. Kemudian yang sebelum terakhir, yang keenam, anna sujuda fi mithli hadzal hadhihi alhalah yakunu qabla salam bahwasanya sujud sahwi seperti kondisi semacam ini terjadi sebelum sa salam sebenarnya disebutkan dalam hadis tadi dengan jelas sekali Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan hal ini yaitu sujud sahwinya dilakukan sebelum salam yang terakhir annas salama yali sajdatai as-sahwi fala yafsilu bainahuma bitashahhudin aw du'ain bahwasanya salam langsung mengikuti ya setelah sujud sahwi setelah sujud sahwi dua kali sujud sahwi langsung salam tidak ada yang memisahkan ya antara dua sujud tersebut, tersebut yaitu dengan tasyahhud atau doa tidak ada setelah sujud sahwi kemudian mengangkat kepalanya duduk kemudian langsung salam assalamualaikum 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 warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi demikian ma'asyal muslimin wal muslimat rahmani. wa Allah. para pemirsa al iman tv dan radio al iman di pun anda berada itu yang bisa disampaikan ya dua hadis tentang masalah sujud sahwi dengan demikian masalah sujud sahwi sudah selesai dan insyaallah pada pertemuan yang akan datang kita akan melanjutkan pembahasan yang lainnya yaitu babul mururi bainal musalli yaitu melewati orang yang sedang salat so Demikian ma'asyal muslimin wal muslimat rahmanin rahmakumullah yang bisa disampaikan semoga bermanfaat kurang lebihnya kami mohon maaf wallahu taala a'lam wa ahkam Al Iman TV sarana penyubur keimanan